Hi everyone, welcome to our next class and আজি আমি ক্লাছত এটা আপডেট দিব লগা আছিল মোক so recently council এ তোমালোকৰ syllabus খন অলপ চেঞ্জ কৰিছে there is slight modification means there are few topics যিবিলাক তোমালোকৰ syllabusৰ পৰা drop কৰি দিয়া হৈছে for the convenience of online classes and all কাৰণে so recently আহাই আপডেটটো মতে দি তোমাৰ topics যিবিলাক তোমাৰ ড্ৰপ হৈছে সিলেবাসৰ পৰা আৰু অৰিজিনাল সিলেবাস খনৰ লগত আমি আজি কম্পেয়াৰ কৰি মই তোমালোকক মাৰ্ক ডাউন কৰি দিম যে কি টপিক ডিলিট হৈছে আৰু কি টপিক তোমালোকে এতিয়াও আছে তোমালোকৰ সিলেবাসত সো ৰাফলি যদি চাব লগা হয় তোমালোকৰ ইউনিট 1 that is calculus of finite difference and if you can see on your screen right now I have zoomed it so first of all তোমার প্রথম যিখন সিলেবাস আছে সিলেবাসৰ প্ৰথম পইণ্টটো হ'ল তোমাৰ নিউমেৰিকেল ইন্টিগ্ৰেশন টপিকটো কমপ্লিটলি ড্ৰপ কৰি দিয়া গৈছে এই টপিকটো তোমাৰ কমপ্লিটলি ড্ৰপ হৈ গৈছে you don't have numerical integration anymore যিবিলাক আমি Simpson's one third and Simpson's 3/8 rule trapezoidal rule বা general quadrature formula বিষয়ে যিখিনি ডিসকাস কৰিছিলো সেইখিনি আৰু নালাগে আমাক Next point is tomar theory of probability kisuman like ami last class last duta ba tinta class probability discuss kori asu and probability discuss korte ami duta definition discuss korisilo eta hol empirical definition and eta hol axiomatic definition right empirical definition to ketia hisile jetia tomar classical ba statistical definition to ke empirical definition boli koa hoy তোমার যেতিয়া ক্লাসিক্যাল ডেফিনেশন তো ফেইল হয় তেতিয়া আমি এম্পিরিক্যাল ডেফিনেশনত যাও বাট এতিয়া নতুন কোর্স মডেলি হে আৰু এক্সিওমেট্রিক ডেফিনেশন তো যেতিয়া আমি লিমিট লৈ কৰিছিলো হে দুটা এতিয়া নালাগে আৰু আমাক নেক্সট তোমাৰ জেনাৰেলাইজ এডিশন রুল অফ প্রবাবিলিটি আপ টু 3 ইভেন্টস মানে আমি তিনটা ইভেন্টসৰ যেতিয়া এডিশন রুল প্রবাবিলিটি অফ এ ইউনিয়ন বি ইউনিয়ন সি টাইপ যেতিয়া আমি ডিসকাস কৰিছিলো হে ইভেন্টটো এতিয়া নালাগে আমাক Next tomar eiketa point tomar pisor chapter le ahil heten ami luckily eibur etia discuss kora nai most of the things but there are few things that are dropped from your syllabus so moi jodi tomar original syllabus khonor lot compare koru this is your first and this is your original syllabus right so original syllabus khonot tomar ki hobo tomar starting from this the idea of numerical integration okay let me strike it out idea of numerical integration general quadrature formula statement and applications of trapezoidal rule Simpson's 1/3 rule Simpson's 3/8 rule and along with the condition under which they are derived a topic khini nalage etia right Next tomar unit 2 pora so far ami jikhini cover korisu hekhini cover korar bhitorot tomar etia a empirical and axiomatic definition of probability nalage and then it is generalized addition rule of probability up to 3 events ei bostu khini nalage so this part and empirical and statistical without proof a part to tomar syllabusৰ পৰা ড্ৰপ কৰি দিয়া হৈছে and then তোমাৰ next যেটো আমি এইটো চেপ্টাৰ probability ডিসকাস কৰাৰ পিছত আমি যেটো চেপ্টাৰ ডিসকাস কৰিম that is random variable and distribution ৰ পৰা probability curve of a continuous distribution এই টপিকটো নাই তোমালোকৰ and then presentation of discrete probability distribution এই টপিকটো নাই তোমালোকৰ right এই টপিকটো এই দুটা টপিক তোমালোকৰ এতিয়া বৰ্তমান সিলেবাসৰ পৰা ড্ৰপ কৰি দিয়া হৈছে নেক্সট তুমি যদি এতিয়া এইটো ষ্টেজত যোৱা যে হে ইউনিট তোমাৰ 2 random variable and distribution part 2 তে তোমাৰ কি আছে binomial distribution Poisson distribution and normal distribution আছে So binomial distribution পৰা একো ড্ৰপ কৰা নাই Poisson distribution তোমাৰ এই Poisson distribution যেটো আছে Poisson distribution পৰা তোমাৰ কিছুমান পইণ্ট ড্ৰপ কৰা হৈছে the points are
যে পইচৰ ডিস্ট্ৰিবিউশনৰ ডিৰাইভেশ্যন বা ম্যাথমেটিক্যাল ফৰ্মটো কেনেকৈ ওলোৱা যায় ফ্ৰম বাইনোমিয়েল ডিস্ট্ৰিবিউশন বা নৰ্মেলি কেনেকৈ ওলোৱা যায় সেই ডিৰাইভেশ্যনটো নালাগে সিমিলাৰলি ডিৰাইভেশ্যন অফ পইচৰ ডিস্ট্ৰিবিউশন from as a limiting form of binomial distribution এই কনসেপ্টটো নালাগে limiting form of binomial distribution এই কনসেপ্টটো নালাগে আৰু লাস্ট তোমাক কি নালাগে যে ইয়াত এই শেষৰ টপিকটো that is derivation of distribution of standard normal variate and its application এই টপিকটো নালাগে so if you can see আমাক এই লাস্ট topic to nalage distribution of standard normal variate and its application derivation as a limiting form of binomial distribution car poisson distribution or tar mathematical form to derive kora kini nalage for now ekhini drop kori dia hoise and that is your unit 2 hekini unit 3 ki kora hoise the large sample test for difference of two means large sample test for proportion student t-test for difference of two mean paired t-test and example on use of frequency that means chi-square test ekhini nai tumar etia so tumar jodi unit 3 loike jao unit 3 basically amar board keta test thake test keta jodi moi tumalok note down kori dibo loga hoy tetia hole t-test তোমাৰ দুই ধৰণৰ থাকে এটাটো হল তোমাৰ ইন্ডিপেন্ডেন্ট এটাটো হল তোমাৰ পেয়াৰ্ড দেন তোমাৰ এই টি টেষ্টটো এটা পাৰ্টিকুলাৰ স্যাম্পল সাইজৰ লগে টি টেষ্ট হৈ যায় হে একেটা কনসেপ্টে ডাঙৰ স্যাম্পল হৈ গলে মোৰ দেন 30 হলে হেতু আমি জেড টেষ্ট কৰি দিও কনসেপ্ট একে খালি নাম্বাৰ অফ আইটেমস টোৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰে পিছলে আমি এইবোৰ এক্সপ্লেইন কৰিম জেড টেষ্টটো তেনেকে ইন্ডিপেন্ডেন্ট পেয়াৰ্ড হ'ব পাৰে ৰাইট আৰু এতিয়া তোমাৰ এটা মিনৰ কাৰণে only one এভাৰেজৰ কাৰণে টেষ্ট থাকে টি টেষ্টৰ ঠিক তেনেদৰে 1 মিনৰ কাৰণে থাকে 2 মিনৰ কাৰণে জেড টেষ্টটো তোমাৰ 1 মিন থাকে 2 মিন থাকে and then chi square টেষ্ট থাকে and then মিনৰ কাৰণে থাকাৰ দৰে প্ৰপৰচনৰ কাৰণেও থাকে so তোমালোক এতিয়া কি কৈছে লাৰ্জ স্যাম্পল টেষ্ট for two sample কাটি দিছে last example of use of chi-square test for testing of independence of attribute in 2x2 এইটো তোমালোক নালাগে then তোমাৰ large sample test for proportion এইটো তোমাক নালাগে and then ইয়াৰ ভিতৰতে কিছুমান হুমা আছে I cannot point out ইয়াতে লিখি দিয়া নাই explicitly but t tester paired t test যদি মন কৰা these are the so large sample test for difference of two mean large sample test mane z test for two mean amang nalage etia thik tene large sample test for proportion that means z test for proportion nalage ama then student t for difference of two mean that means t test 2 for two means nalage and pair t test nalage so বহুখিনি টেষ্ট এতিয়া ইয়াৰ পৰা ড্ৰপ হৈ গল তোমাৰ ইউনিট 2 ৰ পৰা and unit 4 ৰ পৰা তোমাৰ method of selection of simple random sample SRS means simple random sample making use of table of random number নালাগে ঠিক আছে এইটো then idea of stratified random sampling so ইয়াত যদি মই যাও তোমালোকৰ unit 4 লৈকে then তুমি ইয়াতে কি কৰিব লাগে যে এইটো মেথড এই বস্তুটো নালাগে এতিয়া মেথড অফ সিলেকশন অফ স্যাম্পল ৰেন্ডম sampling মেকিং ইউজ অফ টেবল অফ ৰেন্ডম নাম্বাৰ নালাগে ৰাইট দেন তোমাক আইডিয়া অফ স্ট্ৰেটিফাইড ৰেন্ডম স্যাম্পলিং নালাগে তোমালোকক and last তোমালোকক I guess তাহতৰ proportion yes preparation of questionnaire and schedule nalage estimation of population mean and idea of pilot survey right estimation of population mean so basically a pisor fellow
গোটেইখিনিয়ে নালাগে তোমাক so preparation and questionnaire and schedule idea of pilot survey so basically এই chapter to pora etia just sample survey ki hoy advantages disadvantages ekhine lage aru simply introduction to simple random sampling without replacement right so tumak just yotor concept to lage simple random sampling so I guess our course is very much reduced etia course to bahut khinia komi gol it will be very easy to complete it within a very short time okay? so last class ami conditional distribution discuss korim boli koisilo moi ajir class so ami aji conditional distribution leke jam so hope you have note down what are the changes just ki change hoise tomalaka note down korisa boli bhabisu and this one is the file and my deleted file to description of dim tomalaka link download kori lobo para the syllabus as well as tomar jitu modified but deleted topics ase will be available in the description so today we will start with conditional probability bela ekon hoy suppose tomar duta event ase a and b and we are interested je a hua chance ki jodi he b already hoy goise je the occurrence of a is heavily dependent on b the b hoar pisot he a hobo lagibo and we are interested that b hoi joa pisot moi a hoar chance right say suppose tumi sabo bisarisa je b is the event that you have studied 8 hours right 8 hours per day right so 8 hours per day is the event of b suppose and then tumi sabo bisarisa je jodi 8 to hoy tete ale what is the probability that I will get a score of 85% right so tenuka dhoroner condition this is nothing but we are studying it from the point of view as a condition eta condition satisfy koribo bisari asu ami right so এই যে condition to check kori asu yate duta event ase eta tumar post event eta tumar prior events means jitu event prothomote hoi jabo lagibo right prior to our interest আমি যেতিয়া ক্যালকুলেট কৰিম বা জিতুৰ কাৰণে আমি ক্যালকুলেট কৰিম সেই ইভেন্টটো হোৱাৰ আগতে কিবা এটা ঘটনা তোমাৰ ঘটিব লাগিব এন্ড সেই ঘটনাটোকে কি কৈছে বি বুলি কৈছে এন্ড প্ৰায়ৰ ইভেন্ট বুলি কৈছে ইভেন্টস মিন্স ঘটনা এই ঘটনাটো হোৱাৰ চান্স কিমান সেইটো বিষয়ে আমি ইন্টাৰেষ্টেড ৰাইট সো মই যদি ফৰ্মেল ডেফিনেশন দিব লাগে অফ your conditional probability so a probability so moi jodi formal definition dibo lage of conditional probability then the definition will be the probability of occurrence of an event A given that B has already occurred is called the conditional probability is called the conditional probability of A on condition that B has occurred so that is the definition right so definition
nor pisot the symbol it is represented by probability of A given B. So yak enake mata hoy probability of A given B, right? So tak symbol to enukwa edal bar diba prothomote jar karone probability ulai asa hei term to thakibo and jitu condition satisfy hole he yar probability ulabo parim ami by interested he condition to pisor phale thake after the bar. So the formula for conditional probability ba math jitu product of probability buli koa hoy is probability of A given B is nothing but probability of A intersection B divided by probability of B. So yate ki aise provided eta condition satisfy koribo lagibo hetu hol probability of B ketiao 0 hobo nware, right? Because 0 hoi joa loge loge probability of A given B something divided by 0. So I guess tumalke jana je x divided by 0 is infinity, right? So that means probability infinity hoi jao and probability ketiao infinity hobo nware hei karone B bula event to ketiao probability of B equal to 0 ketiao hobo jetia it is an impossible event. So impossible event ami ketiao lobo nalage, right? Similarly probability of B given A is probability of A intersection B by A. So equation duta by A je formula duta ase formula duta monot raha ekdome easy. So monot keneke rakhiba je tumar uporot hodai so probability duta term thakibo, right? Edal bar thakibo and then probability of intersection probability of, right? So yate suppose tumi x1 likhisa yat x2 likhisa to yat x1 yat x2 hobo, right? And tolot kuntu hobo pisphale jitu value ase so x2 hobo, right? Ekdom simple je tumi yate suppose 1 likhisa 2 likhisa so it will be probability of 1 intersection 2 probability of 2. So jn hokyo A thakile etu A thakile etu B thakile etu A hobo etu B hobo and this will be B. So this is your formula for conditional probability. So on the basis of conditional probability we can define a theorem called the theorem of compound probability but theorem of multiplicative law of probability. But in simple ekdom সহজ ভাষাত এটো multiplication theorem of probability বুলিও কোৱা হয়. So মই একদম সহজ ভাষাত কৈছো যে let's say it is called multiplication theorem of probability So let's say this is our theorem and the statement says that they suppose there are two events A and B then the probability of simultaneously mane duita ekelege hua probability is given by the product of unconditional probability of one event and conditional probability of the other suppose that their first event occurs, right? So tumi definition to likhibo loga hole it will be the probability of simultaneous occurrence of two events is the product
of unconditional probability of 1 and the conditional probability of the other. Okay, of the other when first one has already occurred. When first one has already occurred but happened. So এইটো হৈছে statement of multiplication theorem of probability. So এটা symbolically এইটো যদি লিখিব লগা হয় তেতিয়া হলে for any two events A and B, probability of A intersection B. Probability of A intersection B means simultaneously A hoise B hoise ekelage hoi ase. And the probability of simultaneously A and B duita hua is probability of A intersection B is equal to probability of A means prothom to hua unconditional means probability of A means yat kono dhoroner condition include hoi thaka nai, simply A hua probability and probability of second to ki asile B asile. To prothom to unconditional hole next to conditional hobo provided the prothom to already hoi goise, right? So eitos ortho to ki the probability of the simultaneous happening the A and B duta ekelage hobo hua probability ki hobo is given by the product je A hoise unconditional A hoar kono condition ami dhori dia nai A simply independently hobo then multiplied by the probability of B given A already hoise je A agote hobo lagibo tar pisot he B hobo lagibo ei conditional probability to multiply kori ite heitu A prothom no dhori B jodi ami prothomote dhoro then it will be probability of B into probability of A given B hoise. So duita eketai hoy. Ite ei concept to tumi agor jitu ami conditional probability jitu ami formula likhesilo formula to ki asile the probability of A given B is nothing but probability of A intersection B by probability of B, right? So yar jodi ma cross multiply kori diu I will get probability of AB probability of A given B into probability of B, right? So eitu concept or pora eitu aise ba eitu pora eitu concept aise, right? So this is your theorem. Yat khali etai hoise je probability of A should be equal to 0 greater than 0 and probability of B should be greater than 0 prothom to etu second to. So let us suppose that the sample space as contains n elements. N sample points. So amar jitu sample space eta sample space ki asile je konoba ta random experiment ase experiment jiman kita possibilities ase
এই পসিবল আউটকাম বিলাকৰ যেটো সেট হ'ব হেতুকে স্যাম্পল স্পেস বুলি কয় ৰিফ্ৰেশ কৰিব লগা হলে তুমি কইন্সৰ ক্ষেত্ৰত কি হ'ব স্যাম্পল স্পেস হেড এন্ড টেইল হ'ব ডাইসৰ ক্ষেত্ৰত কি হ'ব it will be 1 to up to 6 right so তোমাৰ ঠিক তেনেদৰে pack of cardsৰ ক্ষেত্ৰত কি হ'ব there will be 52 items right so enake 52 the red of say 2 of diamond say 3 of spade etc enake gote list khon likhile that will be the sample space so ami dhori loisu je sample space eta ase jar naam disu ami s buli aru tat n ta items ase that means our sample space is say x1 x2 up to x n ta item ase right তাৰে ভিতৰত আমি কি কৈছো যে এই x1 to up to xn ৰ ভিতৰত দুটা ইভেন্ট আছে a আৰু b right a favorable তোমাৰ suppose a1 a2 up to a let's say a m okay আৰু ঠিক তেনেদৰে b ৰ কাৰণে suppose b1 b2 b p suppose এটা a1 a2 এই গুটে গিটা ভিতৰতে হুমাই আছে ইয়াতে right এই x1 x2 ৰ ভিতৰতে হুমাই আছে ঠিক এইটো ইয়াতে আছে so যদি আমি জেনাৰেলিটি ৰাখিব লগা হয় তো আমি এনেকেও লিখিব পাৰো যে this is nothing but এর যিকেটা ফেভাৰেবল হয় এইকেটা যে suppose প্ৰথম x1 x2 up to x m item গিটা এৰ কাৰণে ফেভাৰেবল তাৰ পিছত যেতিয়া suppose x m plus 1 x m plus 2 এনেকে গৈ x m plus suppose p so 1 ৰ পৰা p লৈকে গৈছে so p টা suppose b ৰ কাৰণে ফেভাৰেবল so তেনেকুৱা এটা সিচুৱেচন so আমি ইয়াতে a স্পেসিফিক টার্ম ইউজ কৰাৰ ঠাইত আমি কি কৰিম আমি জেনাৰেল টার্ম কিছুমান ইউজ কৰিম so general term bor ami kenake use korim je let us suppose that the sample space is contain n s sample points because m n x ebur likhi thakile confusion hobo pare so ami he kane n s ta sample points thaka boli koisu right out of which n a are favorable for A and B are favorable for B right so that's the situation tetia hole ki hobo therefore probability of A number of favorable cases that is NA total number of cases that is NS similarly probability of B will be number of favorable cases is NB total number of cases NS right and ami assume korisu je let out of NS total NS asil to NS and AB are favorable for simultaneously A karneo B karneo right right they are favorable for the event A intersection B just that simultaneous wala karne simultaneously duita huar favorable items ase and AB type therefore probability of A intersection B is n AB divided by n S okay
So these are our preliminary assumptions. এইবোৰ আমি assume কৰি লৈছো. Now the conditional probability of the event A given B. So A given B bla event to karne tomar favorable ami probability ulabo laga hole ki koribo lagibo favorable events ulabo lagibo, right? So tumi swa je tomar suppose duta event ase A boli B boli, and this is your common point. So etu jodi A hoy etu jodi B hoy, and this one is your A intersection B common, right? etia amak lage je probability of A, right, A given B already hoise, B hoi joar pisot B agote hobo lagibo tar pisot amak probability of A lage, right? So etu kihere dia jabo je this will be given by je B agote hobo loga hole B will be now your total number of cases. So B tumar total number of cases thakibo. So ei diagram tu pura jodi tumi swa diagram tu jodi tumi bujibola try kora je duta circle ase ba duta event ase A boli and B boli, right? And we want to identify this area je ekhini area tumalake notice koriba je this yellow area to ki hoy it is A intersection B, means hihotor major common point. Eta je tumalke bisarisa to find out A given B, that means amak ki probability lage the probability of A given that B already happened, right? B already happened. So B already happens means this entire area, a gute red plus yellow area is B, right? A gute B area to fit pora A hua favorable cases kiman ase. Obviously A jonkini red area ase red dot A etao item nai, A hobologia ba A jiketa property thakibo lage heitu etao nai, right? Only part where this is happening is this area, right? The yellow area tur bitor khini air property thaka ba air characteristics thaka item thakibo. Etia tumi conditional probability enukwa hol je suppose tumi ketaman number draw korisa, you are randomly drawing numbers from a list je ekor pora ekholoke tumi number draw korisa, right? In a number je draw korisa, number draw kora event to ba experiment to tumi dhoila number jikino number pabo para, right? So suppose we are interested je B bula event to represent kori ase all the even numbers, jugmo সংখ্যা bilak the even numbers, right? B represent even numbers, ঠিক আছে? তো তোমার 1 to 100 even numbers কি হবো তোমার? So 2 4 6 8 enake goi 98 100, right? So এইটোৱে তোমাৰ B represent কৰিছে. এটা ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত এই এক্সাম্পল টু ক্ষেত্ৰত sample space is 1 or পৰা up to 100 লৈকে,
right? Etia A, suppose A is the event of getting a multiple of 10, suppose multiple of 10, right? Multiple of 10 hole ki hobo tumar, given that we have found out A, suppose given that amak A but simply A dhori lua, A is the multiple of 10. Multiple of 10 means 10, 20, 30, 40, 50, 60. Or say suppose I mean to be accurate, multiple of 5 dhorisu suppose. So multiple of 5 dhorile amar example to bujat easy hobo. So multiple of 5 dhorisu. So multiple 5 dhorile 1 opra 100 or bhitor ki ase 5 thakibo, 10 thakibo, 15 thakibo, 20 thakibo, 25, 30 and so on, then 95 and 100, right? The B ki asile jugmo সংখ্যা বা even numbers. A ki asile the multiple of 5. So ইয়াৰ ভিতৰত তুমি যদি common চোৱা, এই যে ইয়াত 10 বোলা value টো আছে বা এইটাৰ পিছত 10 value টো আছে বা 98 ৰ আগত 90 কৰবাত থাকিব, right? So that means a এর পৰা if I have to mark down 10 to 22, 32, ঠিক তেনে 92, এই আটাইবোৰ সংখ্যা multiple of 5 হয় and as well as হিহত তোমাৰ even numbers হয়. So তুমি এইটো যদি draw কৰা, you draw a diagram for this situation A আৰু B. এইখিনিত কি থাকিব? এইখিনিত 10, 20, 30, 40 এনেকে গৈ 90 লকে থাকিব. Because ইহত কেইটা they are multiple of 5 হয়, they are even numbers হয়. So jibur even numbers multiple of 5 নহয়, যেনেকে ধৰিলা 2, 4, 6, 8, ঠিক তেনে 12, 14, etc., 98, 100, সেইবোৰ only B থাকিব, but not the common point. আৰু যিবোৰ only 5 or multiple যিকেইটা অযুগ্ম আছে যে 5, 15, then 25, 35, etc., up to 95 will be only in A. Okay? So we are interested in the probability that what is the chance that I will get a multiple of 5 given that the number selected is even. The multiple of 5 pasor jetia product either 5, 15 hebur kintu even numbers nohoy. 10, 20, 30 hebur he even numbers. So heitu lage. Ite a case to hobor karne multiple of 5 given that the number selected is even number hobologa hole tur tumi ki hobo tumar even number hobologa hole your sample space now যে এই probability ৰ কাৰণে sample space original যেটো sample space আছিলে 1 2 up to 100 লৈকে গুটেখিনি ললে নহব এটা sample space কি হ'ব যে এই এক্সপেৰিমেন্টটোত favor তোমাৰ possibilities কি আছে যে multiple of 5 given that the number selected is even. So even number খিনি লব লাগিব, that is 2 4 6 up to 98 100, right? এইখিনি হে লব লাগিব because তুমি even number হে কনসিডাৰ কৰি আছা, গুটে নাম্বাৰ বোৰ কনসিডাৰ কৰা নাই. এটা এইখিনি কি আছিল? This is B, right? Number of items in B. এটা হিয়াৰ এইখিনিৰ পৰা favorable cases কি হৈ যাব? Your this one. Favorable cases কি হৈ যাব? যিখিনিত value আছে ই multiple of 2 আছে and product of 5 আছে. That means 10, 20 and all, right? Up to 90.
সো এই যে 10 20 90 আছিলে সেইখিনি কি আছিলে এইখিনি বেলেগ একো নহয় হিয়তৰ মাজত ইন্টাৰসেকশনটো দ্যাট মিন্স A intersection B, right? So favorable cases কি হৈ গল A intersection B হৈ গল এই কেছটোৰ কাৰণে এই এক্সাম্পলটোৰ কাৰণে the multiple of 5 given that the number selected is even আৰু total number of cases কি হৈ গল B হৈ গল and B, right? So probability কি হৈ যাব will be NB divided by N A intersection B, এইটো. So that is the formula for this one. So আমি হেখিনি যদি হজা ইয়াত লিখিব লাগে কি লিখিম now the conditional probability of the event A given B but আমি অলপ চেঞ্জ কৰিছো এটো suppose আমি এনেকে লিখিলো let's write it like this. Now for the conditional event A given B, the favorable outcomes the favorable outcomes must be one of the sample points of B, right? কিয় B because B already হব লাগিব B condition to satisfy কৰিলেহে আমি A ৰ conditional event ওলাব লাগিব আমি বিচাৰি কি আছো A ৰ probability given that B হৈছে so B যি কেটা sample point আছে যে B যি কেটা possibilities আছে সেই কেটাৰ ভিতৰৰ পৰা আমি কিছুমান আইটেম বিচাৰি উলিয়াব লাগিব যিয়ে A কো ফেভাৰ কৰি আছে right? So sample points of B, that is for the event A given B, the sample space is B and out of the NB মানে কি the number of items in the sample space of B, the B favorable sample যিমান আছিল of the sample space NB's sample points and A intersection B are favorable to A, right? So therefore or hence probability of A given B is nothing but NA intersection B by NB. Similarly, we can show that probability of B given A is probability of A intersection B by probability of A. এইটো ধৰি লোৱা তোমাৰ এই আমি লাস্ট যেটো এক্সাম্পল দিছিলো এক্সাম্পলটো এতিয়া উল্টা কৰি দিলো সো আমি এক্সাম্পলটো এনেকুৱা ধৰিছো যে let's take a small example the exercise to sample space originally suppose 20 লৈকে আছে 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
16, 17, 18, 19 and 20. So আমি কিবা এটা এক্সপেৰিমেন্ট কৰিছো যত 20টা আউটকাম থাকিব পাৰে and আমি তাক নাম্বাৰ কৰিছো from 1 to 20. And then তাত দুটা ইভেন্ট আছে. One event is multiple of 5. So ইয়াত multiple of 5 কি আছে 5, 10, 15 and 20. And another event আছে is multiple of 2, suppose odd number 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 and 20. ঠিক আছে. So diagram wise যদি তুমি চোৱা there will be some common point, right? দুইটাৰ মাজত common point কি আছে 8, 10 to ইয়াতো আছে 20 to ইয়াতো আছে. So the common point is 10 and 20. So this is suppose A. So 8 কি আছে 5, 10, 15 and 20. And B, suppose this one. So B ki asile 2, 4, 6, 8, 10 goal 12, 14, 16, 18 and 20. So this is the scenario, right? Etia amak lage we are interested in both probability of A given B and probability of B given A. Probability of A given B ortho ki hol what is the probability that I will get a multiple of 5? I will select a multiple of 5. Multiple of 5 given that the number selected is even. And B given এর অর্থ তো কি হবে that I will select a even number given that the number selected is a multiple of 5. So that's the condition. Right? So into prothom to explain koribo loga hoy, that is multiple of 5 given that the number selected is even. So scenario to enukwa dhoroner je tumi suppose thoriloa je eta container ot kisuman balls rakhi thoi dia ase, right? 20 balls with numbers 1, 2 enake. So 20 balls opra tumi eta ball randomly select kori loi ahila. You take out the number, right? So take out this ball and ball to kiba ta number ase, anything number from 1 to 20. And tumi dekhila je that number is a even number. Dekhi eta jugma number, even number. Etia tumi ulabo lagi je thik ase etu even number palo. Now what is the probability that this will be a multiple of 5? So tar karne multiple of 5 or karne, so we are interested in multiple of 5. So multiple of 5 means ki possibilities 5, 10, 15, 20, right? 5, 10, 15, 20 are the multiple of 5. That means A. কিন্তু কথাটো হল যে তুমি যেতিয়া প্ৰথম ড্ৰ কৰিছিলা আমি প্ৰথমতে এটা কন্ডিশন ইম্পোজ কৰি দিছো যে ইট শুড বি এন ইভেন নাম্বাৰ সো ইভেন নাম্বাৰ বুলি কোৱাৰ লগে লগে 5 বুলা and 15 বুলা নাম্বাৰটো ৰুল আউট হৈ গল হেইটা হবই নোৱাৰে ইভেন নাম্বাৰ যেহেতু ড্ৰ কৰিছা 5 and 15 ইভেন নাম্বাৰ নহয় that means তুমি এই দুটা ড্ৰ কৰিব নোৱাৰাই right so বাকি কি থাকিলে 10 and 20 10 and 20 code asile is nothing but the intersection 10 and 20 right ite even number boli jodi ma prothom kothate koi disilo even number paisu ami prothomote
that means তোমাৰ sample space পৰা গুটে odd number বোৰ cancel out হৈ গল odd number বোৰ থাকিব নোৱাৰে আৰু ৰাইট এই গুটেবোৰ আমি cancel out কৰিলো so এই যে গুটেবোৰ cancel out কৰিলো cancel out কৰি যিকেইটা বাকি থাকিলে 2 4 6 8 10 12 14 16 18 and 20 এই নাম্বার কেটা কি হয় নাম্বার কেটা বেলে একো নহয় this is nothing but b যেটা favorable cases আছিল right so that means আমাৰ এই question টোৰ কাৰণে যেটা possibilities আছে even number বুলি কৈ দিয়াৰ লগে লগে odd number কেটা rule out হৈ গল so possibilities বাকি থাকিলে অকল even number কেটা so this is the total possibilities the possibilities হেগেটা তাত বাহিৰে একো নহয় so the set of possibilities ok ami ki boli ko sample space boli ko that means a situation to karne by a problem to karne set of sample space but the sample space is nothing but b er bitor thoka item kita aru ji keta amok favor kori ase he keta ami favorable cases boli ko so favorable cases means ki hol je jodio a 4 ta item asile 5 10 15 20 but 5 aru 15 hobo noare and only 10 and 20 hobo paribo because ami prothom step ote koi disu je they should be a even number so favorable cases ki hoy 10 and 20 the 10 and 20 favorable case mane 10 and 20 belag eku nohoy is a intersection b a intersection of b ki asile 10 and 20 right so a situation to kane sample space ami pai golo b আৰু favorable case পাই গলো আমি a intersection এটা probability কেনেকৈ ওলাই favorable cases that means a intersection b divided by total number of cases that is b এটা এই কেটাৰ আমি number of items লাগে actually so এইখানে আমি n লিখিছো এই proof to but basically বেলেগ একো নহয় probability of a given b is a intersection b by probability of b right so proof hoy gol eta b given a lage so yat ki koise I will select an even number given that the selected is a multiple of 5 so tumi ei box to pora jetia tumi ball to draw korisa ei 20 ta ballor pora draw korisa je ami prothomote je condition korisu je tumi jitu draw koriba that should be a multiple of 5 right so multiple of 5 means tumi either 5 draw koribo para 10 draw koribo para 15 draw koribo para ba 20 draw koribo tat bahire beleg ball tumi select koribo noara hetu ami condition impose kori disu so that means etia tumar hatot matra 4 ta possibilities ase so jiketa possibilities thake he possibilities set to ke ami ki ko sample space boli that means second situation of sample space is 5 10 15 and 20 এটা এইটো বেলেগ কি আছে এইটো বেলেগ একো নহয় this is nothing but a হয় হয় না নহয় a এর এইকেটা আইটেম আছিল so that means second question tour কারণে sample space is nothing but the a right এতিয়া আমি কৈছো যে I will select an even number so book লাগে যে I am interested in even number so এই sample space তোরা 5 10 15 20 এর পৰা even number কোনটো হয় 10 and 20 right 5 and 15 obviously even number no 10 and 20 এটা 10 and 20 graph a diagram to salo 10 and 20 is nothing but intersection b right 10 and 20 means a intersection b right so that means b given a bula event to kane ba condition to the situation to jitu asile je muk lage ki select an even number given that moi multiple of 5 e select koribo paru tar pora right so tar kane favorable cases ki hoy gol 10 and 20 and total number of cases ki hoy gol ba possibilities hol 5 10 15 20 so that means that's why it is a intersection b given by a so b and a is equal to this yat agot n ba agot probability di dile yate number of items so that is the proof of your multiplicative law of probability okay so duta probability multiplication ba সিহঁতৰ simultaneous occurrence or বিষয়ে তুমি যদি জানিব লাগে
there is now a property. The property is very easy, proofs of nine, just question that if A and B are independent, then probability of A given B is probability of A into probability of B. Sorry, is A probability of A and probability of B given A is probability of B. So conditional probability to independent unconditional probability ho jabo. So itu kenake prove kore is so when probability of A jete A aru B, A and B are independent, probability of A intersection B is probability of A into probability of B. Right? So this is a rule. Probability of A intersection B hole here jodi independent hoy yoto product to e tumar hoi jabo. Right? So A to yar pura aise, the A concept to pura aise. So if A and B are independent, jodi hiot independent e hoy, to independent hole tumi A agote hok ba B agote hok tar logot amar kono case nai, ami tak kono dhoronor condition impose koribo noaru jehetu tahat independent item. So independent item hole ki hoi jabo tahator conditional probability to a unconditional probability hoi jabo. A concept to pora ami paisu je probability of A intersection B is jodi independent hoy they are multi. Keneke je আমি এইমাত্ৰ যে কৰিলো যে A intersection B is multiple of probability of A given B into probability of suppose B. So ইয়াত যদি A and B তোমার independent হৈ যায়, this can be written as probability of A and probability of B. That is how we prove that this is true. So that's all for this class. In next class ami probability a conditional probability upor ketaman numerical study korim, and I hope tumaloke buji paisa je tumaloko syllabus ot ki dhorona changes aise. The file will be linked in the description. Je tumaloko jitu modified file kon ase, file kon description moi dim, tumaloke sai loba ebar and also compare it with the original syllabus, that you will understand. And ami accordingly ei course to hey modification to adopt kori goi thakim je jiketa topic nalage hey topic keta moi drop korim and jiketa proyojon hey keta ami discuss korim. But already ami Newton's Simpsons 1/3, Simpsons 3/8 and trapezoidal discuss korisilu. So those topic tumalokor knowledge or kane poribo para, but these are not important for your examination. Thank you for today. See you in the next class.